Һунар ҡоштары менән ауға сығыу башҡорттоң боронғо шөғөлө. Әле урта быуаттар дәүерендә үк башҡорттарҙың һунарҙа йыртҡыс ҡоштар файҙаланыуы билдәле. Күп кенә илдәрҙә һунар ҡошон эйәләштереү юғары ҡатлам вәкилдәре өсөн генә өҫтөнлөклө кәсеп булһа, ирек һөйөүсән тәбиғәт, йәнлектәр донъяһы менән гармониялы йәшәгән башҡорттарҙа уның менән һәр кеше шөғөлләнә алған. Был кәсеп йылғыр, тәүәккәл, аңлы һәм ныҡыш ир-егеттәр өсөн. Һунар ҡоштары менән ауға сыҡҡандарға хөрмәт менән һоҡланып ҡарағандар. Әле ғорур ҡоштарҙы буйһондора алыусылар юҡ тиерлек. Ә бит был шөғөлдө тергеҙеп, республиканың бренды итеп алыу шул рәүешле туристарҙы йәлеп итергә лә мөмкин. Һунар ҡоштары менән мауығыусы өс кешенең береһе Ҡырмыҫҡалы районы Ҡарламан ауылында йәшәй. Вилдан Хасановтың сая ҡоштары менән Азат Ғәлиуллин да танышты. Аяғында ҡайышҡа ҡаптырмаҡларын эләктереп ҡуям да. Арлы-бирле ҡапыл ҡулдан осоп ысҡынып китмәҫкә. Алмас күҙ ҡушаматлы ҡарағош бөгөн үҙ ғүмерендә икенсегә һауаға күтәреләсәк. Ә быға тиклем ул ояла тәрбиәләнгән. Шулай ҙа ғорур ҡошто күккә сейер алдынан ябай ҡағиҙәләрҙе үтәү мөһим. Ҡарағош осоп китмәһен, йә эргә тирәләге йән эйәләренә ташланмаһын өсөн ҡайышҡа эләктереү шарт. Шулай уҡ уның кәйефенә лә иғтибар итергә кәрәк, ти ҡош аҫраусы Вилдан Хәсәнов. Уның кисә ашағаны бөтмәгән икән, беҙ уны бөгөн алып сығып осорорға, ҡурҡырға тейешлебеҙ, сөнки ул осоп китеүе бар. Шуға ул йыш ҡына беҙ үлсәүгескә ултыртып, үлсәп, шунан икенсе көндө алып сығып буламы, юҡмы, шуны билдәләйбеҙ. Ҡарағош башҡа ҡоштарға ҡарағанда үҙенең аҡыллы, кешегә күнегеүсән булыуы менән айырыла. Хужаһын улар йөҙөнә ҡарап таный. Ҡабарынып ҡош осоуға әҙерлеген белгертә. Ҡарағош әле бала ғына, ни бары 5 кенә ай. Шуғалыр ҙа көсөнгәндең килеүенә ҡоҙғон ҡарғалар ҙа тауышлана башланы. Улар үҙ биләмәһенә ситтәрҙең инеүен яратмай. Һунарсы ябай һыҙғыртҡыс ярҙамында ҡарағошто кире үҙенә саҡыра. Әлбиттә, теләгән һәр кеше бының менән файҙалана алмаҫ, сөнки ул хужаһының тауышына, уның һыҙғырыу алымына күнеккән. Йыртҡыс ҡоштоң тырнаҡтарына ҡарап, махсус бирсәткә кеймәйенсә ултыртыу мөмкин түгел. Ул шундай көс менән баҫа, хатта аяҡтары ҡулды тишеүе лә ихтимал. Ҡош менән уртаҡ тел таба белеү ҙә мөһим, сөнки ул ҡысҡырыуҙы, яман ҡарашты ла яратмай. Шулай ҙа ҡарағош ҡулға эйәләшкән тип түгел, ә киреһенсә, кеше уның холҡона өйрәнгән тип ҡарағы кәрәк, ти Вилдан Хәсәнов. Аҙыҡ биргәндә лә сама белеп ашатыу зарур, сөнки уның ашауынан ауырлығы артыуы, уны күккә сөйөүҙә кире йоғонто яһай икән. Ниндәй ит, шуңа ҡарап та ул ауырлығы арта, ауырлығы кәмей. Һәм борон беҙҙең халыҡта ул ауырлығын тотар өсөн, ҡошто бер кондицияла ғына тотар өсөн, ул итте һыуға һалып ебетеп ашатҡан. Ул аҡ ем, аҡ аҙыҡ, ул аҡ ит, ана шуны һыуға һалып ҡуяһың да, 1-2 сәғәт тирәһендә уның иткә һүле сығып үтә һәм шул ит ҡошто бер кимәлдә генә тота. Ә бар шөғөл ябай ҡыҙыҡһыныуҙан башлана. Уның ҡулы аша ҡарсыға ябалаҡтар ҙа үткәне. Күрәһең, боронғолоҡтоң ниндәйҙер бер сифаты ҡалған. Башҡорттарҙа ла бит йыртҡыс ҡоштар менән һунар итеү борондан килгән. Төрлө ҡоштарҙы, кейектәрҙе аулау өсөн ҡарсыға, ыласын, бөркөт алып үҫтергәндәр. Был хаҡта 17-19 быуаттарҙа яҙылған архив материалдарҙа әйтелә. Мәҫәлән, билдәле рәссам Франц Рубо картинаһында башҡорттарҙың император Александр II ҡатнашлығында ыласындарға һунар итеү һүрәтләнгән. Тик был кәсеп 20-нсе быуатҡа ҡарай бөтөнләйгә һүнеп ҡала. Ә бына Ҡаҙағстанда борондан ҡалған йола әле лә ҡәҙерләп һаҡлана. Ул ғына түгел, киң ҡолас йәйә. Хатта һунарсылыҡ итеү фестиваль чемпионат рәүешендә үтә. Ҡатнашыусылар ҙа сараның маҡсатына таянып, милли кейемдәрҙә сығыш яһай. Рухлы күренеш, әлбиттә. Вилдан Хәсәновты ла һунар ҡошо аҫрауға ҡаҙаҡ дуҫы өйрәткән. Замандашыбыҙҙың маҡсаты бер: боронғо шөғөлдө тергеҙеп, республиканың бренды итеү. Шулай ҙа йыртҡыс ҡоштарҙың ҡайһы бер төрҙәре ҡыҙыл китапҡа индерелгәнлеген Килмәгәнлектән был кәсеп киң тарала алмай. Уның ҡарауы сит илдәрҙә, мәҫәлән, юғалыу ҡурҡынысы янаған йәнлек хайуандарҙы халыҡ ҡурсалауға алып махсус шарттарҙа тәрбиәләй. Ә беҙҙең яҡта киреһенсә, тейергә ярамай. Бәлки беҙгә лә ошондай уҡ алымдар файҙаланып, юғалыу ҡурҡынысы янағандарҙы үҙебеҙҙең ҡулға алырға кәрәктер. Азат Ғәлиуллин, Азамат Даянов, Аҙна яңылыҡтары.